ko e ako ka inga ko me ana no foi hoku loto e fa am ko ni ke pene mai ke ma ha fa inga mari ke fai ai ha ko me folo fola o nge ko yo ko na kos ko o ku whakalele e he whai whikau koe ni tō tai talakai pea ne kamata ako o ko mawhanonga koe ku whai ako me i palo ato na e whakaamu noa pehu kulo tō peane mai ko palo ato o ku kaungaha api mai ki Pittsburgh. Ka he whai hawhinga ke mau involve pe ke mau kau atu i he tāpuaki koe ia. Ka whamalo ke odua, ko e tari lotu kafa, ko ne whai maa ki mau tolu i Pittsburgh ki ni. Ia ko whamalo lahi ko hiko e whai whikau koe, ko e whie whakamole hono taimi. Ka e lava mai ki Pittsburgh ki ni, o kau whataha mo ki mau tolu, o omi e kos koe ni, pia ko ia pe ko e whai ako ia i he kalasi, pia ko mau lau mo numo lau tāpuaki ai, ko e mau e whai ngā maari e. O mau nofo pe i heni, kai omi e kalasi, ke mau inasi ai. O hange koe ko mau lawe ilo i, ke alu ki haa piako tohi tapu, ko e whakamole lahi e whai ki ai. Toko o mo tu whewhine, tangata eik mo whine ika talo mo whine mui ko pore i koe, a koe koe ku ke wakai i ku ke fofonga mai ki he filimi koe ni, ko whaam ke upasi hanga tōna tika te koe. He kai tika lama ko whakamole hatola pe te au, ke kalo tiki whikalasi koe ni i haa university. Ka ko fia pa whamalo ke e ki, ko e polokalama koe e university, o ku hiki mai e Pittsburgh kini, pia ku mau inasi ai. Ko whaam ke honga whatonga e koe ki he mahu inga o e whainga maari e, o ku tau mau kai ngā tonga. Hangi koe e kos koe e koe ako koe o whakalele koe i Redwood City. Kai ki toi ke heia, pia mo e kalasi koe no whakalele koe i Monga Saione Pittsburgh ki. Pea ko whaam ke upore i koe. Ka ku ke whimau ke toi loloto ane ho o ilo ke wholofola, o koe kalasi u whakalele i Redwood City. Hangi koe o whakalele koe i Pittsburgh ki ni. Pea ko whaam ke upore i koe. Whimau ke ilo loloto ane ke wholofola, pea ke mahino i ane, ai uhinga to tonu e wholofola, ti talat ke koe, koe whetu to tonu en, ke whekumi ki ai, pea ke kau ngā kau whataha mo ki nau tolu koe, o teike ngā kalasi koe ni. E kai tika lawa e koe mau ia whetu, ka tika mau ia i he rongo whetu e ria ua koe no kou whahoha atu ki ai, teke lawa teike kalasi. Pea kai ngā tai, koe ki to tongi sisi, teke hanga to tongi aki, ai nau, ka whatawa ngati, ai whukoloa, hange koe o mau inasi ai. Hoko koe tāpuaki la, ke ko mo ui. Pe hange koe, mena lawe ke hokoa, nemo koe motua whaiwhekau au i Pittsburgh ni. Ka whia mau e whaiwhekau ia, ke ilo lahi ange ke wholofola ai eiki, ke wahe to tonu hange kou le aki, e Paula ke Timote, ke wahe to tonu e wholofola ai eiki. Whinga ke whakaha i koe tamai o eiki, o ku wahe to tonu e wholofola. Tō lai koe e kakai e hahoni, ku hoko koe kau whaiwhekau, pea ku kai ke lele he mea kou lele wholofola, ku ai pe ene ki mea pia a ana. Ko pore koe whaiwhekau ka pau koe whaiwhekau koe, o ku ki whanongo mai ke kurea koe ni, ko le apen e whaiwhekau. Whimau ia ke toi ako koe ke lahiang, kumi ke lahiang e ke wholofola e ki. Pe te utalata ke koe whetu to tonu en ke whai kumi, koe kalasi. Whakakau e toko lahi koe ako koe mea ia e tamaiki. Kata ku hala e whakakau koe. Whanongo me ka utalata ka koe kilo e ako, koe ni tau tupe maana mā koe moihu, koe ni tupe e ako. O whimau ia ke tau kumi ki tau tolu ke wholofola e otua. Pea ko pore e koe tangata eiki whaiwhekau, pea koe whine eiki whaiwhekau, pea koe hoa e whaiwhekau. Whimau ia ke teike ai ako. Whimau ia ke hau koe ki he ako. Pea hake koe tīkoni, ka pau koe tīkoni koe, whimau ke ilo, ai mea koe na e ui ai koe tīkoni. Whakamone mone koe ki o whiepoto atu, ka ko whaam ke pore e koe hui koe mea ko wau sia. Ho eiki me ka hinga, koe mea koe ko wau sia hei ahoni. O kune hanga, o teke lele hau ke u oho ki he ako. Ke koe no hinga naka tai mea, ke mahino ange wholofola, pea ka pau lewa weha mea whawhanga ake siasi, o ku ange mea to tonu. Ne ure ange ki he
ki sia si I mo sa ni o kuhinga pehe ko sia si fulahe kai me whakamawhana. Na ko hinga tu fulahe whakamawhana ai sia si. Whia mau ia ke ai hamea ko fo o. Na ko fo o ko ilo lahi ame ki fola e ki. Na ko hinga ia ke whakahae ko ki tau tolu ko ka kai ki tau tolu tau ako to i tapu I kai. Kata ko hala tau e ko ia. Ko ia ko ke ilo pe ke whai ki ai. Pe hanga lewa e a ko o te kerele ko ke whakatonga ai mahu ina ko fola e. Mo mea koe keke whai. Tō lahe ka kahe ahoni, o ku taki halaki, ai fola ia ai eiki. Uhinga mai eiki he mea ke, ka ai pete uhinga ataia, uhi koe ngata anga pete ki au sia. Ko pore I koe. Koe ako, whema uia, ke ta ateni ki tau ai ai. Pe ko hai o kune teke, o kune whai ako e kalasi, ka koe mea mahu ngā keke whanongo, ke fola eki, pe ke ilo, o whakatatau pe mo ngahi, nau ko o mi koe ke whai ake ako. He kei teke mau e koe, I hatotongi maa. Hange peka mea ko lawe ke ai keke au ke hapi ako, teke whakamore e koe lau wafe, ke lau mano. Pe teke toki mau mea koe, o kuke mau he kalasi koe. Ka whato ngā e koe monu ia, koe tāpu aki, me he eiki. Pe ako whiawhia ke whakaloto lahi I koe. A koe ku ke whanongo mai, o ku mahu inga, ke hanga whakatoka ngai. Koe ako ke fola e o tua, koe mea o ku mahu inga. Pe ako whenga maare koe, o ku omi, e he university koe e global. O kou lau koe monu ia lahia, kia te au. Pe mo ki kainga lotu koe ni, ke mau inasi ai. Pe au whia mau ia ke inasi ai. Koe ko ki mau tolu pe, koe ko ki mau tolu pe radio di, hataha pe. Pe whatonga iange o koe ni, o whakate whito pe he kau pende ko si ikai. Ko whaam ki o pore I koe ka pau koe toko taha koe, o kuke sia sitonga ue si diana, pe koe hea māmo. Ko whawhi koe, kau he ako. Te ke lawa o mahino iange ai, ai fola. Pe ko tui, e hoko koe koto taha pohi ke te koe. Katumo ke uki lawe si I atu I whenga mahare koe ni, ki he whakaofo koe e ki te au. Hoi whanong. Ko ue koe toko tahana e toi tū mai mi whaitoka. Pe te ke tui ki ai, pe ikai. Ka ko whaamu ke upasi ati te koe, koe tangata na toi whakamoui e o tua, na o si tonu ia ke alu ki whaitoka. Koe toko tahau, na mao he kansa hui. Pea, e tahi wawaru tolu, na whamui e au he eiki, koe kansa hui au I tonga. Aho uaki o me, o tahi wawaru tolu, koe aho I na hanga he eiki, o whakamui au. Pea lase e he eiki e umoi, pea hanga whakatoka ngai. Ta koe lotu o kai koe mao lotu, o kai koe kau he siasi, koe koe mao hawhatongia. Ta koe lotu, ko kalaisi ki loto ki he moui. Pea mone lea apostolo, o kalaisi loto he moui, koe amanaki le ia ke hake aki. Me mea koe ane whake e moui ke eiki. Whawhawhua hange ho eiki moe ka inga, koe tahi wawaru tolu, na e whakamui e au he eiki, koe kansa hui. Koe rea koe take taha, na e whai me ke te au I New Zealand, mo Australia. Na e awi mau whenga maria o awi au ki New Zealand, pe au kau he alu ki Australia. Koe mea koe ne tala mai koe e he take taha, koe te haa manak lelei, koe whoki peki api, tantari ai ki he hoko mai, a pure ai eiki. Ka whamalo he o tuana ni whamui au. Mei tonga he tahi wawaru tolu. Pea ko wao mai ki aho ni, koe ke resi, pea moe alo o whamungu ai eiki. Ka pau ko talat he toke taha te koe, koe te haa manak lelei ki a koe. Whanong mai ko talat te koe, koe mahana wa e o tua. O te taimi koe pure e o tua ke to e mahana wa, koe ne o si ia. Whatonga he ahon, koe no kou kei rea tu, me tahi wawaru tolu, koe wafe tahtaha ai, kou kei mo ui, he ke resi, pea moe ofa ai eiki. Keke ngata ai, koe hiwa walu, tala mehe toke taai hau hai I ke te au, ko kawa he konami hoku ulu ki hoku afu vai. He kei keu toi mo ui. Koe kei uka hamea kou kei mana vai, koe kei uka hamea kou kei rea ai. Whatonga e, koe ke resi, pea moe alo ofa angongo fua ai o tua, o kou kei mana vai a koe ni. Wafe mani ma,
Tala mai to ke taha ke deu e whare maha ki. Ko wau he kansa. Pea kansa hu ke te hufanga te whakatapu ka ngā ake rea ko mahi no ange. Ko kansa e ke te. Pea koe e tū mai, pea koe kansa ko ni una ui koe lima foma. Pea koe kina toi na toka hae mea whai, ko au te umate. Kai ke fuoroa ki temno no pe ku hoko mai pule e ki. Whamalo koe sisu. Ai koe na e hala koe ke mata tangata kui. Ai koe na ne whakamaka kiri ha. Na e au mai hono ni mare rei ke te hau. Hoi koe ka inga ko ki tū he ahoni. Ke whakamoni hatu. Koe sisu koe na e mana koe he aha koe e. E ne ui a rasa losi ki whaitoka. Ne au mahano ni mare rei. Ke whare mahaki. Na toko toai. Pe ko mo ui o mai ke aha koe ni. Koe ni mare rei. Oe eiki ko sisu kalaisi. E ni ma koe ne tuki ke e whao. Whamalo ke eki na e ala mai. Pen whaopongu iau. Koe wafe mani mai. Wafe mafi tū tala mai toke tā kansa hoku ate. He kai ke toi me e lava ke whai. Ai koe mate pe ko pau. Whamalo ke eki. Ne kai no no hono tōku pu. Kana e ala mai. Wafe ma walu, ma asi ata walu. Ne whai e hoku whai tō. O whangate whadapu ne tawhai au. O whetongi hoku ate. Whamalo ke otua. Ospe mai na taha tala mai toke tā kuo tae ahonga e ate ko ia. Kai te ilu he toke tā ko hae mea whai. Whamalo koe sisu mana koe ane whi. Nei mana pehe koe. Neo ne kai ke ha amana. Ai whawheta. Na e tū e whalala mai amana ki he eiki ko sisu kalaisi. Ne kai ke makatu unga ai mo ui he nima o e toke tā mai nesi. Whanau mai ko talat ke te koe toko ua moe. Tū whine. Tala mai toke tā ko tae aunga hoku ate. Pea kai ke ha amana lele. O sisu. Hoku eiki huhu i. Ne kai no hono tōku. Ke ala mai. Ne kai ke mama whahono fofonga ke hongo a lotu mo tang. Nei whai. Wafe mahiwa. Ne te maua e whainga maari e. O to e tawhai au. O to e whetongi hoku ate. Whetongi whakatahaini hoku kofua. Te ko tūre a hoi ni. E whamone ati ati koe. Koe sisu mana koe he ane awi. O ke mana pehe ahoni. Ke whamone tala e wholfola. O ku tatau i ane awi. Tatau he ahoni. Pe pehe o tai ngata. Whaam ke upore e koe. Ka pau malawa e sisu o whai mea koe ni ka te au. Tēne malawa whai kia koe. Kai ke ngata ai. Wafe hongo fulu. Tana mai he toke tāke te au. Kansa ho pancreas. Peka ki te hamanake. Whoke aki api. Mahala ko haui ke pē ua pe tolu nai. Ko hui e ki ke te koe. Kai ke hamanake. E te whaha mo ui. O whamalo ke e ki. Na ni hanga whai e hala mange he ke te au. Siulai ahua fitu o e wafe hongo fulu. Me to e tawhai au. Ko hui koe kansa koe ni. Hoi moe ka ingu. Whanau mai ka talat ke te koe. Teimina nau hanga whakaawa hake. Na e puri whakafok whape. A kansa aia. Ko hui koe ha. Ke whakapo oni koe sisu mana. Sisu whakaf. Na ni whai. Ai ala maki ke te au. Pea ko whia he ahon. Ko tui mak we manawa mo ui. Ko hui koe ke resi ata atape ai eki. Pea ko whaamu. Ke pāsi atu ke te koe. Ko ke whanongu mai. Ka pau na e whai e sisu. Ai mana koe aki a te hau. Tene malawa whai atu kia koe. E kai makatunga hangau e lele i kua lava. Pe ko mea kou whai. I kai. Ka koe ke resi. Uwhihia ai eki. Nei tai maari e.
whatawang ke eiki. Ke toko ni mahano lau mahari e. Pake ni hanga pore i koe. Ko hanga pore i koe, o ku ke whanau mai. Ko sisu ko na ne whai, ai mana ke te au, te ne lawa whai atu ke te koe. Ko hanga tunga ku ke fōwai. Mahalo me te talamaka te au, whai whekau, kai u te lau ka hae me whai. Kai ke ilo koe langa pe moe mamai. Te talak ke te koe, ko lea tue nei toko taha, nei fōu mai he langa pe moe mamai. Tok e moe tang. Whau malo, ke sātai a sātai. O te eki liwai. E te upore i koe ahon. Whatawang ke iki, ke awa tono nima le leiti a te koe. Pake ne tāpa kina koe. Ke langang ia hono hua wha. He mea ko tau beku ne whai ke te au, ke whakahai ai hono ngia, pe mono langang. Ke langang ia pe tau e ko kawaisi. Amen. Amen. Hello. Sai rau whamalo ki o tua kui a koe e moro mea mai ki e Talaroto ai kau wako ai campus koe i Mount Zion e hange koe koe ngahi mea na mu whanong ki ai ki ato koe ni wano hono whatangi whai pa me Global University o ilo ai ako ai ingoa ai ako koe ni koe campus koe ni angoi me lawa ki ai whawhikaua ni nai Redwood City pa mo Mount Zion koe Festongan Theological Center ingoa campus koe ni pia koe tahani Pittsburgh pia ko tui koe whangamari hang koe o mutu whanongo ki ai ki he ako o ku whakalele koe le soni koe o maulele ai Pittsburgh ki he campus koe ni koe hermeneutics how to interpret the Bible mo ngahi principle koe lao hono whakaton lea, whakauhinga e wholofola hai o tua. Pea ko le soni o ku rere i he campus koe ni. Pea hili koe ato ki hoko atu he kos. Pea o ko tui o ku mahuinga o pito i tau kauko ki hako. Pa moe ngai tesimona mo whanongo ki ai. Ka wai pe whenga maari ke whetutaki mai. Ko whekau ki he hako. Hange koe vahewahe na whai whekau ane nai ange. Koe koe ako ne Pentecosti pe. A tae te tonga ko toa pe fe whaloloto a ho ilo ke wholofola. Peke ngā tai mo tolu mo fie take course koe ni koe ngā ki he o mo credential license to preach pe a mo ordination. Pe a koe ako pe ni koe Global University fo koe University affiliate pa mo Assemblies of God. Pea koe ako pea, koe kos pea ku whakamawhai ke toki ke hanga o teki ke toki mawai ho ngahi pepa au ke o tei pau ke whogo to ngahi kalasi koe ni pea pau te ke whiri ai ho pepa lai se ni pehe ke ordination koe ngata i hango mena whanongo ki ai e ane nai koe ako whaloloto e te ilo ke o tua pea hange koe a koe ane nai ange hiri mau kalasi no maulawe ai whikawaka moe ngahi tohi koe poetry, hanga koe tohi a sāme le whatata, tangata malanga na mautu osi aha koe ni whikawaka moe anga hono interpret hono whakauhinga i a sāme. Pea iai toki mau ilo ki he wholofola koe ia pa mono guidance o e tohi sāme unihanga o whakaai ai mautoro ke mau manako. Kuhinga koe mau understand ni sāme koe ia. Ko hai hinga nei tohia sāme, ko hai situation, ko hai offer, ko hai mai mea o ku asko he sāme ki hono interpret. Pea ulahi au papa mo ngahi kos ko ia ke toho ka koe whenga maari o ku ki ata ki toho taha ko toa pe ke whe ununu mai o kau ki hea ko whika telefoni ko ono ni manoa tolu ni matolu ono ni wha me iai tu ki wate ngā information. Ka kai ngatai
ko e website na link pa mo Global University pe ke First Tonga Theological Center ko e Global Vision 1 e login ke ko www.globalvision1 we ai pe mga information yang apa te login ke ai ke ma me ai pe a hen pe fatawang pe ke ki ken hang ta ki agi ta tol pa mo tau mo he mo ko ni ke tau ilo pe me fola ulai fo ke ngahi ia ko naki hala mle pe ke asisu e ko no fa si hala ngahi false teaching pe a he ai ka kai kono nga pe ke ilo ko fola hange ko ia ko me na to si tu me ko ia ko naki hawa ta ha me ko si mama ni pe asisu pe a la he ka kai na tu ki ai ko fa lo ma ko ta kai tonga na ka ki ai na o ma wa me na wa sia ta ki hawa ta ko ia me pe a koen ko o sia me tau fai fono nga tuen ni ta ki a kosi o te ki ha me ho ka ko ma inga ia o tau ilo ko e fola tau ilo ko to itapu kono inga he ka pa ke tau hanga o ilo e fola ko ia ai o tua pa mo no inga o me ho ko te tau si he ha pe ta mo ya ko na hala tau malaria tu ki ai pe a ko ka ko me mo inga ke tau sio ko ki ai ma inga ke tau hanga ilo ai fola ko ia ai o tua pa mo ne mo ni e pa mai si su o ilo ko mo ni te hanga fa ta ta na ko pe a fa ta mo ki ke hanga o ta ki ai to ta ho do pe o fa no mai i he polo kalama malo bito Praise God.